Y bore da I chi gyd, a chroeso mawr I Oedfa Cymraeg, a chroeso mawr hefyd wrth gwrs I Lynne sy'n y bore yma. Wel, dyma'r cyhoeddiadau, mae llawer ohonyn nhw y bore yma, sori. Y fori am 4:05 mae LG. Hefyd bydd LG arall am 8 o'r gloch dydd Mercher. Does dim brecwast gweddi dydd Gwener achos mae llawer yn mynd ymlaen dydd Gwener wrth gwrs, ond mae gwers gitar gyda maestro Andrew dydd Sadwrn 8:30. Right, gwasanaethau y Pasg. Wel, dydd Iau Cablyd, Monday, Thursday, bydd gwasanaeth Saesneg gyda Cymyn am 5 o'r gloch. Y dydd Gwener y Groglith, Good Friday, bydd y gwasanaeth iachal yn Saesneg am 9:30 ac mae'r gwasanaeth dwyieithog am 9:10 gyda Cymyn hefyd. Ac yna, Sul y Pasg, bydd y gwasanaeth dwyieithog am 10:30. A'n olaf, mae penblwydd Ann Williams, dydd Gwener dwi'n meddwl, ar wythnos hon, penblwydd hapus Ann. You're muted, right? Diolch, Lynne. Right, diolch Paula a Gweddiwn. Annwyl Duw, diolch am anfon dy fab mwyn rhyddhau ein bywydau ni trwy marwolaeth Iesu ar y groes. Diolch am ystyr y diwrnod yma, dechrau wythnos sanctaidd, dechrau'r daith tuag at bŵer y groes, buddugoliaeth yr atgyfodiad a'r gwir mae Iesu ydy ein Mesaia. Rydyn ni'n rhoi canmolaeth ac anrhydedd I ti, achos cyfiawn o gwir ydy dy ffyrdd di. Rydyn ni'n dy addoli di, achos mae dy gariad di yn ffyddlon ac yn byth. Diolch am glywed ein gweddiau ac yn gwybod ein calonnau. Helpu ni I aros yn gryf ac yn ffyddlon I ti. Helpa ni I bwyso yn agos at y ti, I glywed dy sybrydion ac I gerdded gyda ti. Rydyn ni'n gofyn am fendithion ar ein teuluoedd, ein ffrindiau, ein cymdogion ac ar y bobl sydd ddim mewn lle da heddiw. Y sal, y drist, y rai heb gartref a digon o fwyd, y rai sy'n poeni am y dyfodol am resymau gwahanol. Rydyn ni'n dygaru di arglwydd yn enw Iesu Grist. Amen. Diadem ydy ein emyn gyntaf, a mae'n flin dy fi, ond dwi wedi dewis fy hoff emynau heddiw. So, yn y llyfr Caneuon Ffydd, mae fe'n 165. Cyd-uned y nefolaidd gôr, a llwythau dynol ryw, I ganyn llon a llafarle, mae cariad ydyw dim.
fy mhrynwr yn fyw, am prynodd a thaliad mor ddrud. Fe saif ar y ddeiar, gwir yw, yn niwedd holl oesoedd y byd. Ised, gweiled fy ngwedd, teyrnasu mae'n mhrynwr am brawd, ac fy malurion y bedd, cael weled ef allan o'm cnawd. Lynne, wyt ti eisiau cario ymlaen gyda'r holl clip neu gorffen yna? Na, gorffen yna, please, Diolch yn fawr. Dim problem. Sorry, Na. Diolch yn fawr. Fi'n cofio pan oedd ni'n fach yn mynd nôl i Rhondda ar ôl ymweld â mam gi a nana a mam gi yn canu'r mynd yna gyda fi yn gwneud y soprano yn dad oedd yn tenor yn gwneud y bes. Roedd yn hyfryd, Iawn. Gallwch bob Sion, gwaeddiwch yn llawen bobl Jerusalem, edrych. Mae dy frenin yn dod, mae yn gyfiawn ac yn achub. Mae addfwyn ac yn marchogaeth ar asel, ar ebol asyn. Dyma beth ddywedodd Zachariah yn yr Hen Testament. Ac y bore yma, hoffwn i rannu fy meddyliau gyda chi. Mae Andrew yn mynd i ddarllen nawr o llyfr Ioan. Diolch, Andrew. Diolch, Lynne. A dyma'r darn o Ioan, pennod 12, adnodau 12 i 19. Tra'n oeth, clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac eithant allan i'w gyfarfod gan weiddi Hosanna. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ac eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig. Paid ag ofni ferch Sion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebol asyn. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn, ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, yna cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano, ac iddynt ei gwneud iddo. A roedd y dyrfa a oedd gydag ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam y raeth tyrfa'r oel i'w gyfarfod. A roeddent wedi clywed am yr arwydd yma a roedd wedi ei wneud. Gan hynny, dywedodd y Phariseaid wrth ei gilydd, edrychwch, nid ydych yn llwyddo o gwbl. Aeth y byd i gyd ar ei olef. Diolch, Andrew. Wel, mae Diane wastad yn dod o hyd cerddi hyfryd, a mae Diane yn mynd i ddarllen cerdd. Nawr, diolch, Diane. Ti ar mute, Diane. Ti ar mute. Ymdaeth i Jerusalem gan di Elwyn Davies. Yr oedd Iesu agos iawn i'r ddinas sanctaidd ddedwydd. Arhosodd yn Methfage dref wrth fynydd yr olewydd. Anfonodd Iesu 2 o'i wir i'r pentref oedd gyferbyn. I nôl yr asyn oedd yn rhwym a chyda hi ebolyn. Os gwnaethai'r rhywun herio'r 2 a gwrthod rhoi yr asen, yr oeddent hwy i ddweud fel hyn, y meistr sydd ei hangen. Ar weithred hon a wnaethant,
gwireddu'r gorfwyddoliaeth. Dyfrennu'n ddaw o seion ferch yn addfwyn gan farchogaeth. Rhoi stordd ei mantell ar y ffordd a changau o'r olewydd, a Iesuaeth yn mlaen yn sŵn, Hosanna i fab Dafydd. Cyrhaeddodd ef Jerusalem ar dyrfa'n cynhyrfu ar ôl i rhywun ddweud, mae hwn yw'r proffwyd Iesu. Diolch, Diane. Diolch. Wel, di cymryd tipyn bach o poetic license y bore yma. So, chwedl asyn. Diwrnod hyfryd oedd e, ac roeddwn ni'n gwneud yr arfer, sefyll tu ôl i'r tŷ, bwyta, cysfeinio a dim byd arall. Roedd lot o siarad am ddyn oedd yn ymweld â'r ddinas, llawer o wahanol syniadau am bwy oedd e. Roedd dim byd wneud y fi beth bynnag, yn sydyn. Daeth dau ddyn allan o un man, gollangwn nhw fi'n rydd ac wrth gwrs, roedd tipyn bach o ofn arna hi. Dyhunodd fy merchenog oedd yn cysgu ar stepyn y ddrws, a gwaeddodd e, oi, beth dych chi'n ei wneud? Mae'r arglwydd ei angen, medden nhw. Arglwydd? Roedd y ddynion yn ymddangos i fod yn garedig, felly bant a fi gyda nhw. Cerddo'n ni am sbel tan gyrraeddon ni at mwy o bobl. Roedd y dynion wedi rhoi eu cotiau ar fy gefn, ond oedd dim ofn. Dyma ni, yn union fel y dywedais di, meddai un o'r dynion i rywun yn y grŵp, a gofynnodd rywun y cwestiwn go iawn hefyd. Allan o'r grŵp, daeth dyn. Edrychais i arno fe. Edrychodd e arna i. Roedd ei llygaid yn garedig, yn ddwfn ac yn ffel. Roedd rhywbeth amdano fe, rhywbeth arbennig. Dringodd e ar fy gefn i, ac hyd yn oed roedd neb wedi fy reidio fi o'r blaen, ond doedd dim ofn arna i. Hyd at hyn, roedd nifer o bobl yn gerdded gyda ni. O'n blaen ni roedd pobl, dynion, menywod, plant, yn rhoi eu cotiau a changenau palmedd o'n blaen ni ar y ffordd. Roedd pawb yn gwaeddi'n uchel ac yn canu. Mae'r brenin sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Heddwch a chlod i Dduw yn y goruchaf. Roedd yr awyrgylch yn anhygoel. Roedd pawb yn llawen ac yn hapus. Pwy oedd y dyn yma? Brenin, arglwydd, Duw ei hun? Wedyn, clywais i lais yn sibrwyd yn fy nghlist. Dyma fy mab annwyl. Mae e wedi gwneud popeth fy mod i wedi gofyn iddo fo wneud. Mae e'n haedd i clod y pobl yma achos beth mae e wedi gwneud drostyn nhw yn fy enw i. Popeth mae'r proffwyd Zacariah wedi ei ddweud wedi digwydd hyd yn oed. Ti, ebol bach, yn y lle cywir, ar amser cywir. Siglais i fy men, waw. Yn ôl fy stabl, yn agos i cwmpw i cysgu, daeth meddwl i fy menu. Stori fy hen dad ci. Stori am enedigaeth baban yn ei stabl e. Baban arbennig oedd yn mynd i newid y byd i'r rai oedd yn credu ynddo fe. Enw'r baban oedd Iesu. Doedd dim lot o fws, dywedodd e, ond cofiodd e bod 3 dyn crand yn ymweld â'r baban, ychydig o ddynion oedd yn edrych fel bugeiliaid a chanu yn dod o rywle. Hefyd, roedd yn cofio bod seren enfawr disglair uwch ben y stabl. Roedd yn meddwl o roedd bachgyn bach yn rhywbeth arbennig, os dwi'n cofio'n iawn. Wel, efalle, pwy a wyr. Beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, sgwni? Dim ond ebel ydw i, ond dwi'n gwybod fy mod i wedi cael fy mendithio heddiw. Am ddiwrnod, nos da pawb.
Dwi wedi cymryd tipyn bach o poetic license y bore yma, a mae ddrwg dy fi, ond dwi'n teimlo dyna'r tro cyntaf i Iesu eisiau i bawb gwybod pwy oedd e. Y Mesoea, Mab Duw, Mab y Dyn. Doedd e ddim eisiau i neb wybod ei hunaniaeth. Roedd yn awyddus iawn i gadw ei hunaniaeth yn gyfrinach, fel yn Marc 1, 43-44. Dyma Iesu'n rybuddio'r dyn yn llym cyn gadael iddo fynd. Gwna'n siŵr dy fod i ddim yn dweud unrhyw beth sydd wedi digwydd. Roedd y bobl yn gweld Iesu am bwy oedd e o'r diwedd. Nawr rydyn ni'n deall popeth am ei daith ar yr ebol bach, a beth digwyddodd wedyn. Bu farw Iesu ar y groes i achub ni. Yng ngeiriau Charles Spurgeon, no sin of the believer can now be an arrow to mortally wound him. All who have faith in Jesus have been cleansed by his precious blood. And have every reason to sing. Hosanna, clod i fab Dafydd, mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Clod i Dduw yn y nefoedd uchaf. Amen. A nawr bydd Paula yn darllen Salm 118. Diolch, Paula. Yn gyntaf, sori, dwi'n wedi anghofio i ddweud bod Salam ar S4C Sul y Pasg. Mae rhaglen yn galw Oedfa ac mae'n dechrau am 11 o'r gloch. Okay. Ond mae darlleniad yn dod o salmau 118. Diolchwch i'r arglwydd, mae e mor dda ato ni. Mae ei haelioni yn ddi-ddiwedd. Gadewch i Israel gyfan ddwaid, mae ei haelioni yn ddi-ddiwedd. Agorwch giatiau cyfiawnder i mi, mwyn i fi fynd i mewn i ddiolch i'r arglwydd. Giat yr arglwydd ydy hon, dim ond y rhai cyfiawn sy'n cael mynd drwyddi. Diolch i ti am ateb fy ngweddi, ac am fy achub i. Mae'r garreg wrthododd yr adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Yr arglwydd wnaeth hyn, mae'r peth yn rhyfeddol yn ein golw. Mae heddiw'n ddiwrnod i'r arglwydd. Gadewch i ni ddathlu a bod yn llawen. O arglwydd, plis achub ni. O arglwydd, gwnau ni lwyddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Bendith arnoch chi i gyd o deml yr arglwydd. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn ac mae wedi rhoi ei olau i ni. Gadewch i ni ddathlu. Ewch at yr allor gyda'ch anghennau coed palmwydd. Ti ydy fy niw i, a dwi'n diolch i ti. Ti ydy fy niw i, a dwi'n dyganmol di. Diolchwch i'r arglwydd, mae e mor dda ato ni. Mae ei haelioni yn ddi-ddiwedd. Amen. Diolch. Diolch o'n pawb am gwneud yr oedfa gyda fi y bore yma, ac mae Brenda yn mynd i arwain ni mewn gweddio. Diolch, Brenda. Brenda, ti ar mute. Gweddiwn. O Dduw, gwyddos di ni gael ein gosod mewn cynifer o beryglon, fel na allwn oherwydd gwendid ein natur, sefyll bob amser yn uniawn. Caniatáu ni y fath nerth anodded
a gan cynorthwyo am hob rhyw berygl, a'n cynnal trwy bob profedigaeth. Dduw cariad, wrth i aberth eithaf Iesu agosau, ac wrth iddo baratoi i wynebu cael ei ddal, ei farnu a'i ddedfrydu farw. Mae Defengil yn tynnu ein sylw at yr asyn, y creadur dinod a myneddgar ac annwyl, a gariodd ein gwaredwr i Jerusalem. Dyro i ni'r un amynedd i fuddod a gwyleiddra i glywed y lais tawel yng nghanol y pryderon sy'n ein pynebu'r wythnos hon, fel y gallwn ymddiried y not fel ein llywydd a dadnabod fel ein gwaredwr. Gweddiwn yn awr yng ngeiriau'r emynydd. Hosanna i fab Dafydd, mydd plant Cersalem dref. Hosanna i fab Dafydd, molianw nina ef. Mae'n gyfaill i blant bychain yn awr, fel roedd erioed. Hosanna i fab Dafydd, mae'n geidwad i bob oed. Amen. Cydweddiwn yn awr, gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barabeinyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch Brenda. Dyma ein ail emyn ac yn rhif 165 yn Cynaion Ffydd. Diolch Rosa. Diolch yn fawr. Bendithion. Dwi'n gweddio y bydd Duw sy'n rhoi heddwch perffaith i ni yn eich galluogi chi i wneud beth mae eisiau. Be ydy'r Duw gododd ein harglwydd Iesu yn ôl i fyw, sef bugail mawr y defaid. Drwy farw'n aberth, seliodd yr ynrwmiad tragwyddol a wnaeth Duw. Dwi'n gyddio y bydd Duw, drwy'r Mesaia Iesu, yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Mae'n heiddi ei foli
am byth. Amen.